Opposition পাৰ্টিকে মিটিং দিছে। মিটিং ৰাখিব নোৱাৰে, ক'ত আইন আছে? আইনৰ কথা নহয়, আমাৰ CM ছাৰৰ পৰাতো কোনো আহিব নিদিয়ে। CM-ও নহয়। বৰ্তমান এনেও CM হ'ব। কেনেকে হ'ব CM? Compulsory. Kaprek kaprek asong atum seta election apor lote election esek aphan koson pensi kehaiji ma, chethan chimungji ma aphan api astin seta booth committee asai hem dorep lapen asong tin seta ingpu ponreplo. Lason thakthak si pini APHLC asong atum kilik apharman Bithung Rengthama constituency arlo Longingkoi APHLC booth committee asai hem pini ingpu ponbom dambom ahut Rongkuru polling station along APHLC asai hem patove jirlo priphun aphi tame pini APHLC atum bangso asai hem kachihumri dam ahut BJP asong along klembangphu atum pen bangso amei pridun phunsi erset prungset an lamthama kachedan doponlo. Lapen bangso ahut Bithung Rengthama homosti pen BJP asong along klembangphu klembangphi atum pen BJP kekroi arat atum pen APHLC asong atum mei pridun phun pen erset prungset lamthama pen APHLC asong aphan arbokdun. Halapu APHLC asong japo atum pen seta aron ahokpet alam pen ingsamjin pen chethandunlo. Athema pinike mei meeting lapuson le pini nelitum kedo kali. Athema election apharman aphansi APHLC booth committee asai hemsi ingpu ponchot ke. Armu le kacheto pon-o puta kali. Lasi nelitum BJP asong aphan ningdukpik anlo. Lapen bangso aputhak ke nelitum election commissioner aphan sitame lamhai pidam vek pusi I'm ready. I'm ready. I'm ready. Neli public view pen kipu alam thik lapu helo. Non apor ke mane election apor ke lake majok amonit lo campaign dampo lake. Lake amuka CM pu alam avelo. EM aphan, CM, EM apaman ke komatlo public atumsi kapaman. Lasi neli ahin pen pudam alam thik abang ke EM, CM pamanji, paman meta lake ilitum asi dopon. Lasi nohok lake election apor ke lapu amonit ta puta dampo lapu. Che campaign seroipo. Sitame pahai parengji lake ilitum alongsi do. Lasi neli pudam alam tham abang ke ladak meeting dolongle, hu ladak lason longle pu abang ke. Ladak ke situ pine constitution along dak ketok ta ave. Lasi laso abang ke klem kledesi keme athe khei hiyan abang ke lake chobhong hedet chetorko kepin pensi labangso election pathun pu asonsi neli ahin pen mathadamlo. Hok selo bo. Hum ingkoi pen nelitum ajak ahem abangke patang pame un-elang. Sitame hum krepho an ke nelitum tang pamelo, atumi arni kangsam an. Lasi pini arni aphansi nelitum inghongkoklo, pinisi nelitum adap pen kangpu ponji aphansi election office a polling station tin kangpu ponji aphansi nelitum chesik ponlo. Sitame tuve ajo porphai isi apor ladak Bithung constituency along la BJP along keklem agunda atum vangsi nelitum a-office, kekimtang office ladak nangphri pi-et. Lasi ladak Chongkan a-polling station lo, la nelitum dak atumi het si kekimbom ahem a-office lo la jo. Lasi laso ahem tuve porphai isi ajo latum nangphri pi-et lo. Lasi latum keklem a-ot langnopik. Nelitum la party a-flag lahaihui ta latum me kailap. Lapen nelitum a-flag haihui la kerot, nokerangso pen kerot lone mate aso pen nong kekor lone. Chainong ason kekor ason si latum keklem. Non ta abeng achet ta do nelitum lo. Lahenlo abeng achet la. Tuve latum kerot ape lo la, a-flag lo lahenlo. Lasi labang ke nelitum totally condemn. Council along kacharitang atum lo. CEM kangni, a-term hini kethom keklemtang atum lo. Pu anta alanglitum la-an a-sense, a-common sense anta alanglitum ave ma? Pulote rat aphan kosonsi alanglitum kachari ponpo? Rat aphan kosonsi lam keme kethan ponpo? Rat aphan kosonsi kam keme keklem ponpo? Labangsi nelitum karju pon kangtung. Lapu-an a-ot adur keheno, aning keheno pulo tangte alanglitum rat aphan chari thekthedetji. Alanglitum itum Karbi Anglong adet aphan alanglitum rai thekthedetji. Labang ke nelitum totally condemn lo. Nelitum Honorable DC West Karbi Anglong aphan ta nelitum complaint alo pajirdamlo. Lapen State Election Commission, lapen Election Commission of India aphan ta nelitum lo palepo. Athema ilitum non ke Model Code of Conduct dobom ahut ta lahaihui asai alanglitum jakong pen keklem abang ke nelitum lake kroikre. Lasi aron ateng pen nelitum kangsai aphan lapen immediate action kapa-enji aphan nelitum administration DC aphan nelitum pachinilo. Lalo. Bithung Rengthama constituency pen candidate banghini ave. Lasi bangso aphuthak nangliphan kosonsi chesik chedang pon-iklo so? Thanji ma. Nelitum ke kachesik ke non pen kalilo. Nelitum kachesik ke APHLC pen keklem nangji asai, paragraph 2 sub paragraph 7 ateng ilitum Honorable Guwahati High Court pen nangkehaidet a-case keklemkledet pen ke alanglitum council atum keklem nangji pen klemkledet pen abang ke halaso arni pen abang ke nelitum ke chesik khutlo. Electoral process along APHLC council along ingnidunde te labangso asai klem abang avelo, klem thekthelo, klem haihelo pusi nelitum halaso arni pen chesik khutlo. Lasi pini arni anta nelitum arjapdun khutlo. Bithung constituency along independent candidate ta do. Problem ke nelitum ke, problem ke nelitum ke meeting bi longle. Opposition party ke meeting bi. Meeting ৰাখিব নোৱাৰে, ক'ত আইন আছে? আইনৰ কথা নহয়, আমাৰ CM ছাৰৰ পৰাতো কোনো আহিব নিদিয়ে। এতিয়াতো CM-ও নহয়। বৰ্তমান এনেও CM হ'ব। কেনেকে হ'ব? কম্পালচৰি। অ। শপত লাষ্টত ল'ব পাৰে। নাই, নাই। বেয়া কথা কৈছে, সেইটো কাৰণে। তুলিৰাম ছাৰৰ কাৰণে বেয়া কথা কৈছে, সেইটো কাৰণে আমি বেয়া পাইছো। গাহৰি বুলি কৈছে। Robinson Rongpi, News Fast, Karbi Anglong. Along arat atum sitame labangso along ke nangcherapdun kenangsot. Athe BJP atum ke nelitum aphan hemprek ta van thekthelo pu chethanlo, chiningjelo, longri kep ta jorlo. Lason BJP along nelitum dodun theklang pe. Lasi nelitum ke dodun ta thekthe. Laso ajoksi nelitum dak Rongkuru along pusitame nelitum APHLC office kim nangkoklo. Lasi laso kekim along nelitum labangso kok pining arni pusitame alanglitum. Nangliphan li kopi athe si. Sixth Schedule alam nangthan thekji ma? Nang baidun de mo dineli. Kopi athe si. Jongsi, jongsi Sixth Schedule la media atum amai kusan lo nangli. Welcome itum. Cholo, cholo. Welcome. কৈছে সেইটো কাৰণে। তুলিৰাম ছাৰৰ কাৰণে বেয়া কথা কৈছে, সেইটো কাৰণে আমি বেয়া পাইছো। গাহৰি বুলি কৈছে। আমাৰ Nelong nang power nanghang kali. Bithung arat nangphan nanghang. Te nang power nanghang lo pu nanghang. Nangphan nanghang, Bithung arat aphansi hang. আমাৰ ৰংপুৰ PSO-টো আমাৰ চবচে দুখীয়া গাঁও। মই অসমীয়া দুখীয়া PS হয় আমাৰ ৰংপুৰ। ৰংপুৰ PSত মই প্ৰেচিডেণ্ট হয়। PSত কিমান যে আপদ বিপদ তুলিৰাম ছাৰে চাই আছে। পোৱালি জন্ম দিয়াৰ পৰা একদম মৰালৈকে। বাৰু মৰালৈকে তুলিৰামে চাই আছে। সেইটো নহয়। ক'ৰ পৰা চাই আছে? তাৰ দৰমহা পৰা? দৰমহা নহয়। Corruption আৰু এইটো কথা নহয়। তাৰ য'ত পৰা হ'লেও চাইছে তো। আপুনি corruption। য'ত পৰা হ'লেও চাইছে তো। য'ত পৰা হ'লেও সি চাইছে ন? য'ত পৰা হ'লেও চাইছে। য'ত পৰা হ'লেও সি চাইছে। এই চোৱা মানুহ কাৰণে আমাৰবিলাক কেতিয়াও পাহৰিব নোৱাৰো। কেতিয়াও আমালোকে পাহৰিব নোৱাৰে তুলিৰাম ছাৰ নিচিনা মানুহ কাৰণে। এই গতিকে ইয়াত ৰংপুৰ PSত আপোনালোকে ইয়াত মিটিং থাকিব নালাগে। DC হৈ গ'ল এইটো। মিটিং থাকিব নালাগে। আমালোকে ৰাইজে নহয়, আপোনালোকে চিন্তা কৰক। ৰাইজে CM sir কাৰণে কিমান মৰম আছে, কিমান চেনাই আছে ইয়াত। এই গতিকে আপোনালোকে ইয়াতে এইটো ধ্বংস কৰিব নালাগে। আমাৰবিলাক কাৰণে দিন ৰাত হ'লেও সি সহায় কৰি থকা মানুহ কাৰণে মইবিলাক পাহৰি যাব পাৰিব নেকি? আপোনাবিলাকতো একো দিয়া নাই, একো চোৱা নাই। এই গতিকে আপোনাবিলাক নাথাকাটো, মিটিং নাথাকাটো ভাল আৰু। ইয়াত মিটিং নাথাকিলে আমালোকে শান্তি হৈ যাব। আৰু মিটিং থাকিবলৈ নিদিম আমালোকে। লাগিলে আপোনাৰ ভৰি হ'লেও ধুইম, মিটিং থাকিবলৈ নিদিম। লাগিলে জান যাওক, লাগিলে মাৰপিট খাম, লাগিলে যি হওক, হ'লেও মিটিংটো থাকিব নিদিওঁ। CM sir আপোনাৰ ভৰি ধৰিছে, কি ধৰিছে আমি গম পাই নেকি? এইটো নাপাওঁ। এইটো আমি আমাৰ কাৰণে ক'ত সহায় কৰিছে? আমাক কোনে যোনে আমাক সহায় চাইছে? দিছে, তাকে আমি La Rongkuru polling station along ta nelitum aphrang pen mei bibomlo lapen aphrang pen ta lapu nangpasiksak lo. Pini lethot vanta nelitum la office inauguration. Atum office kemet lo dak. Amat BJP atum vanglo, la gunda atum vanglo. Padap ta nangphri, tuve ta nangphri, batai hini. Lasi nelitum ke condemn lo latum aphan. Kopi an set ba. Tuliram Ronghang ke ha inut a former ex CEM Karbi Anglong Autonomous Council along. Alangli kopusi gunda le pangreng rong ma. Monit si bonai nangji ke, leader si create nangji ke, songja si parjap bom nangji ke, Bithung along ta. Pini arni songja ta pavedet. Election kethur hudun hai abang ta inut ta pavedet. Lake kopilo. Komat abang pusi rat aphan kopilo keklem, Tuliram Ronghang kai aphan neli arju tung. Live non lang oi jo, hala pu jo. Live non lang pu. Nelitum lahai aphan rat aphan than kali ke. Nelitum constitution, raj gyan si kethapi an si kebor-i ke. Kopi pulo labang nangkam kedun ve. Lasi non bhoi, election abang ke lake, Bithung along pen abang ke, BJP RSS ke kerem pari pratpo, par-e pratpo, laso along abang ke APHLC haivekji. Komat abang pusi non nangpasiksak dunlo nangli? Non dak kapasiksak dun abang ke neli amen ke jong-et thekthe, Kro Sangho mane do, komat mane do, seta dak local committee atum do, alanglitum anuttin amen ta nangjong thekji. Longsing Tisso pu do, lapen inut Babu Inghi pu do, lapen inut la Kro Sangho, Sosma Chethon Chok he. Alangli mata do, lasi alanglitum si labangso abang ke instigate lo, order abang ke lake chini lorlo, Tuliram Ronghang pensi order ke van. Non laso aphuthak nanglitum pen kopi sai si dengponji? Condemn lake, non model code of conduct apor ahut. Nelitum DC pen permit do. Meeting kebi aphan nelitum DC pen allotment do. Kopi apotlo nelitum hang pasiksak dun. BJP doesn't have any authority. Ilitum alangtum aphan permit chohang authority thangta ave alangtum. Pi aphanlo non code of conduct dobom ahut ke. DC power dolo, nelitum apply damlo ke. Ne election agent Hamren si dolo ke. Apply bomlo ke. Laso ateng si nelitum klemlo ke. Nelitum pi aphanlo nelitum aphan laso nangpasiksak ke. Lahenlo. Lasi totally condemn. Lapen DC West Karbi Anglong immediately action en nangji. Arrest nangji. Lahei hu gunda atum aphan. Lasi nelitum pulo.